ameni mpingo. Mmene chigawo choyamba tapeza kunena kuti pali kulimbirana, kolimbirana ndege zimenezi zitatuzi, mbale zitatu zimenezi. Chimenecho ndi choyamba. Koma chachiwiri ndimafuna ndikupaseni mutu namba 2 umene awuyika mu LCD cholinga cha nkhondo. Atipasa 2-headed dragon. Pamene popo pa LCD alembapo 2-headed dragon. Ndipo mu website yawo ya Ndierekezi chimene ndaona dzana ndi dzulo ndi njoka koma yokhala ndi mitu iwiri. Ndiye kumutu woyamba alembako Vatican, mutu wachiwiriwu alembako Mecca. Ndiye ayipasa mutu wakuti 2-headed dragon, the purpose of the war, kuchokera mu LCD. Hani osausa makosana khala ndipomwepo, chifukwa Mulungu afuna atiwululire chinthu. Ana Mulungu tisaiwale posachedwa. Sitidzaukanso kupita kumaganyu, simudzaukanso kupita kukayendetsa galimoto. Okondedwa, sitidzayenderanso minda, chifukwa lipenga lidzakhala litalira. Anyamata anzanga amitala, simudzayenderanso mitala tsiku limenelo, chifukwa lipenga lidzakhala litalira. Kaza kakupeza muli kwa ang'ono, chifukwa posachedwa lipenga lilira. Malinga ndi mpungwepungwe umene Ndierekeza kupanga, nazindikira kuti kamusalira kanthawi, iwe ukuona ngati nthawi idakalipo. Nkhondoyi ikupasa chithunzithunzi chakuti dziko likupita kumapeto, kapena kuti Yesu Khristu wasala pang'ono kubwera. Ndithu tsiku lina sindidzalowanso mu ofesi, tsiku lina Malawi simudzavotanso, tsiku lina simudzaweruzanso milandu. Konzekana nyamata kundende, wasala pang'ono kumasuka, sungani chiyero kumaula, sungani chiyero. Okondedwa, sungani chiyero kundende za chichiri, sungani chiyero kumikuyu, kumachaya, konse kukalonga nkhatape, masento prison nonse mapirizona. Sungani chiyero mutuluka posachedwa, chifukwa lipenga lasala pang'ono kulira. Tikwangule dongosolo la nthawi ya pansi pano. Tamverana nyamata inu, ndasunzumira mu LCD mitu iwiri, Vatican ndi Mecca, wayamba nkhondo ku Ukraine. Chifukwa chimenechi ndi chimene akuchicha purpose number 2 mu LCD, 2-headed dragon. Kotero kuti imene mukuiona kuyenda choyambasa ndi njoka yokhala ndi mitu iwiri, 2-headed dragon. Tamverani, ma Illuminati komanso anzathu ma Jesuit ali mmenemu. Tamverani okondedwa, onse ma Freemasons ali mmenemu, aunjikana pamodzi. Ma Sicilian mafia, ma Islamic mafia aunjikana pamodzi. Ndipo ni mboni ya zimene ndikunenazi. Tamverani makosana, mmene zinthu zimene zokondedwa zikuunjikana pamodzi zikupereka influence yaikulu kwambiri ma Illuminati achaina ka New World Order kumitu iwiri kuti ipange nkhondo ndi maiko amene amadzitcha opa Mulungu aku Western countries. Nkhondoyo ndi 2-headed dragon malingana ndi LCD. Ndiye njoka ya mitu iwiri ndi imene mukuiona ikusongola. Tamverani makosana, mukamuyang'ana Russia, ma Jesuit, a Illuminati, ma Freemason amutuma Russia. Ndiye mukachula ma Illuminati, ma Jesuit ndikuzachula kwa ma Freemasons, ndiye kuti automatic pamenepo mukulankhula za papa kapena kuti papa sei. Khani yosausa ndiye kuti pamenepa ndi vaya Vatican nkhondoyi. Ndiye kuti ngati mukupita ku Ukraine kukamenya nkhondo inu a Russia, simupita vaya Vatican. Tikambirane kaye, ndi adakambirana chaka chatha, chaka icho masultani anali kuchoka ku Saudi Arabia, anali kuchoka ku Qatar, anali kuchoka ku Bangladesh, ku India, kusonkhana pamodzi masultani. 2-headed dragon, Mecca ndi Vatican zidakambirana kale mitu iwiri ya njoka imodzi kuti ikapange nkhondo ku dziko lapansi,
kotero kuti iyi mukuionayo okondedwa ndi two-headed dragon wow. Nkhani yosausa mwamuona mu Roma mmene akuchitira pansi pa Illuminati ndi Majesuit kukankhira dongosolo la New World Order liyende bwino. Uja wakabandika mutu wa mera wina, mutu wa dragon pano wa njoka kuchokera kwa aluya. Zavuta zinthu okondedwa Meka watumizanso naye asilikali ache onse asilamu onse anyamata Meka zizukulu za Ishmaeli zamera ndiye kuti njoka mukuiona papa yokondedwa ndi two-headed dragon Vatikani komanso Meka akumenya nkhondo kudziko lapansi. Ayang'ana kuti makosana amenewa meneyi kwakhuza nkhondo imeneyi tiyang'ane uloso okondedwa ndiye kuti mitu iwiri Vatikani ndi Meka ikuyang'ana ku Yerusalemu kuchita represent the church. Nkhani yosausa posachedwa okondedwa tasala pang'ono kupita kwathu. LCD ikuti nkhondoyo ndi two-headed dragon. Chifukwa chake ncha ngati Nsilamu yekha amadzitchaopa Allah nalemekeza Allah yekhayo amene amamtamanda ndikunena kuti palibe wina ndipo sayandikana ndi chilichonse malingana ndi zolemba za m'buku la Korani akuti Allah sayandikana ndi chinthu choyipa. Ndi chifukwa chani Allah lero wayenda ndikukayandikana ndi Russia amene chikhalire Russiayo ndi choyipa. Russiayo saopa Mulungu. Russiayo amati kulibe Mulungu. Ngati Allah through Mecca, through Islamic religion abwera ndikudza matana ndi Russia ndikuyamba kukapanga nkhondo ku Ukraine ndikunena kuti bwerani ife takonzeka maiko onse aku Asia taunjikana pamodzi. Ndi LCD ikuti ndikuuzeni makosana imene ndi njoka ya mitu iwiri two-headed dragon in Ukraine running around, moving around, up and down. Okondedwa sichikungoyang'ana chirombo chowayi mena kumenya nkhondo imene yokondedwa akatenga mbali zimene akuzifunazo akuyang'ana ku Yerusalemu kuli nkhondo kumalo kuja okondedwa koma ndi two-headed dragon ndi njoka ya mitu iwiri imene kumenya nkhondo malingana ndi LCD. Akufuna kunena kuti chiyani okondedwa? Kukufunika kukhazikike mizinda iwiri imene idzayendesa boma la New World Order, mizinda iwiri ya chipembezo amene ndi Mecca komanso Vatikani. Ndiye Mecca ndi Vatikani apanga ubwenzi atuma Russia ngamene akungwirisa ntchito. Popangidwa support Russiayo ndi ziwanda ndi mwini wake Lucifer amupasa ndege ya UFO ndi imene mukuiona ikuwalapoyo. Nkhani yosausa tikumana posachedwa tikafika kwathu chifukwa kukubwera mphepo yakummawa amene ndi Ambuye wanga Yesu Khristu mfumu ya mafumu amene ati aweruze posachedwa ndi kuononga adani onse. Bible kuti ndi mpweya wa mphuno mwake akadzapuma Russia udzakhala chete. Akadzapuma mfumu ya mafumu Ukraine ndi chani okondedwa akadzapuma njoka iyi two-headed dragon udzakhala ulibe mawu. Batenganani pangani chibwenzicho Mecca ndi Vatican. Asilamu ndi Katolika chipembezo cha chikunja chili pamenepa. Iyi okondedwa mu LCD ndi imene akuitchanso ngati Trinity in this world. Yota Trinity yachi yabuka pamenepa. Russia ndi mkunja sakumvatu anthu. Russia ndi mkunja ndi ndierekezi. Number 1. 2. Mecca. 3. Vatican. Apanga zinthu zitatu ndiye ndegezo zili ndi ma representative ake. Kotero kuti nkhondo iyi malingana ndi LCD okondedwa chimene tikuchionachi ndi two-headed dragon njoka ya mitu iwiri ndi imene ili kumene ku Vatican komanso Mecca akumenya nkhondo kumenyana ni maiko amene amati ndiye owopa Mulungu. America chani kupita uko onse awo pansi pa asilikali otchedwa kuti NATO. Iyi nkhani okondedwa ikupaseni mantha, ikupaseni kubwerera kwa Ambuye.
nkhondo iyi ndi imodzi mwa nkhondo zazikulu chifukwa ndege za UFO zili komweko, komanso zipembedzo ziwiri zili komweko kumenya nawo nkhondo mwachibisira. Ndiye mukazaziona zimenezi zikutuluka ku dziko lapansi, zindikirani kuti Yesu ali pa khomo. Kotero kuti mpingo tisachiyese chinthu wamba chimenechi ayi, tisachiyese chinthu wamba ayi. Tamverani okondedwa, imene imatchedwa kuti defense intelligence, nkhani yovuta okondedwa, eni yakewo amangoitcha kuti dia. Iyi ndi gulu lalikulu kwambiri limene limayang'aniridwa ndi United States Army Air Force, USAAF. Amenewa apereka ripoti dzanadzana na onso alitumiza ku LCD kuti taiona mbale ya UFO, taiona mbale ya UFO, taiona mbale ya UFO ku Russia, taiona mbale ya UFO ku Russia. Ndipo ku Pentagon anakhala pansi ndikuti khalani kaichete musapite konsanga chifukwa kuli mbale ya UFO. Sikuti kungowopa maikowa akanakhala apita, koma akuyamba aganiza kaye, akulandira kaye discipline, akuyena kukhala kaye pansi chifukwa Yesu wasala pang'ono kubwera okondedwa. Angakhale zida za nkhondo za mtengo wapatali za chonchi zitasonkhanitsidwa, siziphula kanthu okondedwa, siziphula kanthu okondedwa, siziphula kanthu. Yesu abwera basi. Amayi abambo, ndimafuna ndikufotokozereni moduka bwino komanso momveka bwino pa zifukwa ziwiri zimene zikuchitisa nkhondo kumeneko: kulimbirana mbale umene ndi superpower umene sumangokhalapo, umakhalapo. Satana ndi amene amapereka superpower, chifukwa kumene koko amapereka ko mbale, kalero akangopereka ko mphamvu osachionesa chinthuchi. Koma supona akafukufuku atayeza ndikupeza masatanist amene Satana amalankhula nkumavumbulutsira, ndi amene adawapasa njira za mmene angachitire convince Lucifer kuti UFO abwere mdziko adzayambe kugwira ntchito. Tamverani okondedwa, pali mkulu wina amene amatchedwa Nick Pope, ameneyi ndi ufologist 33 degrees. Nick Pope iyeyi ndi ufologist. Iye wako sukulu wandimva, wamva amene samva ni mbuli nzanga mene ndati ufologist. Yavuta nkhani pamenepo pa ufologist. Kapena kunena kuti mkulu wakafukufuku olimbikira bwino, amene amafufuza bwino za mlengalenga, amene adasaka bwino nkhani za UFO, akutsimikiza kunena kuti ndege za UFO zabwera zili ku Ukraine, zikupezeka mu Ukraine, ndipo Ukraine sangalimbe. Kuli zidatu ku Ukraine, anthu akutumizatu zida, koma mukuziona kuti zidazo zikugwira ntchito yake bwino. Nick Pope, ufologist 33 degrees, wapereka report ku Pentagon kunena kuti ku Ukraine kukuoneka cha UFO, na yenso wamuona ngati mmene ndamuonera ine, ako kakuwalapoko. Khani yosauka okondedwa. Amayi abambo, nkhondo imene kuchitika ku Ukraine pakati pa Russia ndi Ukraine si nkhondo imene muzingoona Russia ndi Ukraine ayo okondedwa, koma muziona kuti kuli zipembezo, kuli two-headed dragon, kuli mitu iwiri ya chirombo cha njoka. Vatican koma someka imene ikuchita gathering momentum lero. Wina akana koma ayi avomere ngati Chisilamu kuli Mulungu ndipo amaopa adi Mulungu. Lero malingana ndi Qur'ani imene malongosolera
mmene idazipatulira ku chinthu choyipa. Why? Akuchita kukaphatikana ndi Russia, kumapanga kuti Russia ndi mkunja. Chagwa. Chisilamu chagwa. Waphatikana bwanji ndi mafano ngati iwe uli munthu wopemphera. Unafunika uime paweka nawe zizikupeza zako. Waiwala kodi kuti adakuphulisa lero kupanga nawo bwenzi? Kodi sa Satana omwewa si maiko omwewa okhala ni mayufo? Tiphatikiza America amene anabwera kudzawononga Saddam Hussein hadala kwanji? Kodi sadatidyere posachedwa pompapa keno Muammar Gaddafi lero bantu akusauka sadali wamwewa kodi? Pali chifukwa lero choti inu mukakhale bwenzi lawa? Kodi samene adakunyenyanyenyani ndi kukuonongaonongani? Samenewa samene alowesa chisataniki ku dziko lapansi? Samenewa kodi ku chisilamu lero sikukuyendedwa juga kumeka? Samenewa abweresa juga mukaba si awa, habweresa juga pa mzikiti wa Meka si awa, habweresa juga mu Saudi Arabia? Samenewa habweresa uhule? Samenewa habweresa kuvula? Samenewa akuphwanya sheria lo, akukangana kuti sheria yo ilephereke, alowesa democracy ulamuliro wa ziwanda kumaiko anu achisilamu? Samenewa lero akulowesa katapira? Samenewa mukuphatikana nawo chifukwa chani? Chifukwa chani? Chifukwa chani? Chifukwa chani ukuphatikana nawo? Chifukwa chani ukuphatikana nawo? Amainda bambo, taonani mitu iwiri ya njoka ikufuna kukadya dziko lapansi. Chipembezo ndi chipembezo. Vatikani kuyimira chikhristu chakugwa, Meka kuyimira chisilamu chonse. Mitu iwiri imene yokondedwa yaserereka kupita kumusi, ikufuna kukadya Yosefe. Khani yosausa. Sikale posachedwa okondedwa, lipenga likhoza kulira Yesu kubwera. Koma ngati Yesu sangabwere, nkhondo iyo okondedwa ndikufuna ndikupaseni chithunzithunzi malingana ndi zimene zikuoneka pa LCD, ndiye kuti Yesu wasala pang'ono kubwera. Ndithu Yesu wasala pang'ono kubwera. Amainda bambo, tentikweze maso posachedwa. Nthawi ino si nthawi yokangana. Nthawi ino si nthawi yosakasaka zinthu zopanda ntchito, kusakasaka zinthu zimene sizithandiza chilichonse. Kulongosola zitupa sikutithandiza kanthu, kulongosola umembership sikutithandiza kanthu, kulongosola migonero sikutithandiza. Tiyeni okondedwa tilongosole chipembezo cha Ambuye chompembeza Mulungu mu mzimu ndi mchoonadi, chifukwa Yesu wasala pang'ono kubwera. Okondedwa, mwamuona Nsilamu ndi Nkatolika pamodzi ndi Nkunja atatu asonkhana ku Ukraine kukapanga nkhondo. Nkhondo iyi ikatha, it's not battle wamba, koma ini nkhondo yolimbana ndi malo oyera. Anyamatawa hakumuyang'ana Israeli alipe. Sikale mumva ndilankhule ngati ulosi, koma si ulosi ndaona pa LCD. Ndiye sinifuna kumamunamizira Mulungu kuti ndaona ulosi. Ayi, sindikulankhula ngati mneneri, koma ndikugwiritsa ntchito experience ya zimene ndaona pa LCD. Pa LCD po akuti akamenyana anthu amenewa zipangizo zawo aziyang'anisa ku Yerusalemu. Chifukwa ameneyo amatchedwa kuti Zionist. Ndi mdani Zionist wa Asilamu. Zionist ndi mdani wa Muloma. Zionist ndi mdani wa anthu akunja. Tamverani okondedwa. Ndiye panopa mu LCD akuti akapanga zonsezi zipangizo akungomudikira Israeli amumve kuti alankhula mawu anji. Akangolankhula china chacha Israeli, mamisaili onsewa, mayufo onsewa ayang'ana ku Israeli. Chifukwa ndikomene mitu iwiri ikuyang'ana. Chomaliza mainda bambo, muchigawo changa chakufotokozera za nkhondoyi ngati part 1 ya audio awiriwa. Chomaliza nachi, nkhondo imeneyi ikufuna kukhazikitsa New World Order. Kuti mu nkhondoyi mufe anthu ambirimbiri. Ndimaona mafiga pa LCD, koma ndilibe sukulu ndiye zandikanika.
nimangoona uku 5 point chakuti maziro kaya naunjika nangati ndesi ndikudziwa kuti ndi figa yanji sukulu yandivuta koma akuti chiwerengero chambiri pakati pa anthu a dziko lapansi pafupi half ikufunika ife kuti ndalama ya ulamuliro wa ndalama imodzi digital money zipangizo za mu banki zopangira ndalama zimene ziyendese New World Order zimene pakadali panopa zili kale kuti kulasha ndalama za digital lasha yayamba kale kuzilongosola mmene ziti zikhalire. Now pamene akufuna kukhazikitsa dongosolo la nthawi imene ikubwera imene imatchedwa kuti New World Order imene ifike pa chimake cha ma 2030 ndekuti nkhondoyi ikuyenera kuchitikanso. So imeneyi ndi preparation ya New World Order ndiyo nkhondo mukuyionayi. Koma chifukwa chakuti New World Order oyang'anira ndi Satana ndiye kuti nkhondo iyi Satana wayilowerera. Umboni wakuti Satana nkhondo iyi walowerera ndi umene ukuoneka ku nkhondo iyi chifukwa taonako ndege ya UFO ikuoneka mu nkhondoyo. Kuyambira lero mukamaona mamisailo mukamaona zipolopolozo muziona chipangizo china chikuoneka kuti sichikuchokera pansi koma changobuka mulengalenga chikupita ku dzikolo kukaononga malo ena ake. Mukafunsa bwinobwino amene ali ku nkhondoko akumachionanso chikubwereranso chazima mene chaendera usachiona koma chaononga. Chipangizocho chili komweko pa chithunzipo muchione kusonyeza kuti Satana wathandizira nkhondoyi kuti apange dongosolo la ntsopano la New World Order. Amayi ndi abambo, nkhondo imeneyi pamene ikuchitika tikonzekere chani? Number 1 njala, number 2 matenda, number 3 tikonzekere blackout. Okondedwa, kusowa kwa ndalama ngati chinthu number 4 kumene kwayambapo kale. Mabanki ambiri ku dziko lapansi atsekedwa ndilo sere ndipo ndalama za anthu ambiri zimene zili ku akaunti zimene zili ma Airtel Money mukonzekere ndalamazo kupanga disappear. Ndibwereze chifukwa amene ndiye mawanga omaliza mu audio. Mukonzekere ndalama zimene zili ku account ino anzanga olemera amene mwasunga ndalama ku mabanki akuluakulu mukonzekere musachiyese chophweka chimenechi. Mukonzekere disappear ya ndalama. Siku lina muzangodzuka kupeza dina 00 dina 00. Chifukwa chani? Ndege zimene ziza UFO chinthu chomaliza zakonzekera kuti zisunthe ma satellite amene akuyendesa zinthu dziko lapansi lero. Ma satellite amafoni, ma satellite amene amatumiza zithunzi, ma telegramu ndi china ma WhatsApp machani. Ndege zimene zizandiyerekezi zamulengalenga zikagwenyeza ma satellite amenewo kwapinda pena muzingopeza kuti no signal pantunda. Mukonzekere kuzima kwa masigino. Okondedwa, utsani mzimu wa Mulungu. Lapani tieni kwa Ambuye. Tikonzeke tikumanenda Ambuye posachedwa ndipo dziko ili okondedwa si kwathu. Satana hakupanga zinthu zosiyana zokonzekera kuliwononga dziko lapansi. Ndi chifukwa chake mpingo tentisagone tentitukule maso nkhondoyi tiione kuti ndiyo desa nkhawa bwanji. Lero amayi ndi abambo mundilole kuti chigawo choyamba chama audio anga awiriwa ndichilekezere pamenepa. Tikonzekere chigawo chachiwiri cha nkhondo imene ikuchitika ku dziko la Ukraine komanso yoyambisidwa ndi Russia kumene taziona ndege za UFO ziwanda za mulengalenga maukulu akumulengalenga abwera kuzamenya nawo nkhondo ngati signal kwa ana Mulungu kuti Yesu wasala pang'ono kubwera
chifukwa cha ichi tentisuke minjiro ndi kuyang'ana kwa Ambuye. Ameni. Abale ndalongo, madzulo ano, masana wano, mmawa uno, kulikonse kumene tili, tiyeni tilemekeze Mulungu chifukwa cha nthawi yopambana komanso nthawi ya mtengo wace wa patali. Timati ndinene nkhani imeneyi kunena kuti inu ndine tikukhala m'masiku omaliza mmenetu Mulungu akutiona tsopano ngati ana ake a nthawi yeniyeni ya kumapeto, osayiwala kanthu kapena kuchoserapo kanthu. Mulungu ameneyi adaneneratu za nthawi ya kumapeto ndi kutifotokozeranso zimene zizachitika kumapeto kwa nthawi. Kumbukirani abale ndalongo kunena kuti Yesu Khristu mawu ake ingakhale malemba ake anawayika mowatsimikizira potiuza ife chimene chidzakhalapo kutsogolo kwa nthawi mopanda kuchosera kapena kusiyapo kanthu ka mtundu uliwonse. Ndithu mpingo, mofuna kapena mosafuna, anthufe tili nkusendera kufupi ndi lipenga lomaliza, kusendera kufupi ndi mfuwu wa angelo umene umveke posachedwa mkokomo m'mitambo, kuti mpingo ukapumule, anthu akause kuzolemera zimene adayenda mu dziko limene lapansi. Osadandaula amayi ndi abambo amene tagwira chikhulupiriro cha Yesu ndi kugwira mtanda wake wa Yesu Khristu ndi kuyima monga ana Mulungu ku nthawi imeneyi ya kumapeto yowawa yotere. Okondedwa, ifeyo tikhulupirire kuti tilowa mu ufumu wa Mulungu, ndipo mfumu ya mafumu ibwera posachedwa. Chombo chimene chikuyenda mopendeka pakati pa nyanja chikocheza ndipo chifika kwawo posachedwa. Amayi ndi abambo, ndimafuna kufotokozera kunena kuti kanthawi kena ndidali kufotokozera nkhani yokhuzana ndi ulosi wa pa LCD mu website za mdierekezi polongosola za zochitika za nthawi ya kumapeto ndi mapulani amene chipembedzo cha Satana chidakonza kukonzera mpingo wa Mulungu, kukonzeranso dziko lonse lapansi. Popeza Satana alibe chifundo, kwake ndi kupha, kuba ndi kuononga. Sachalira kuononga iwo wokha amene akumpembeza, koma ngakhalenso amene sampembeza ali nawo pa ndandanda owonongeka, pakuti iye akakonza plani imene wakonzayo, chimene afuna kuchitacho chimalunjika pamene chifune chipite, kote kuti ngakhale popitapo patakhala kuti pali ana ake aiye mwini mdierekezi, Satana amalolerabe kupereka chinthucho mpaka chionongeke. Zoona, ngakhale m'masiku athu aife ndidamuona Satana mdierekezi ali kuononga basi yonse yatunthu chifukwa cha munthu mmodzi amene amamufuna, munthu opemphera. Kumbukirani nthawi ina mtunda wa kunkhata Bay kunagwa basi, chaka chimenecho anthu ambiri adaonongeka. Mtunda wa Nkhata Bay idagwera kuchidzenje basi imeneyo. Kodi mukudziwa anthu ambiri amene adasakazika tsiku limene lichi, amene adaonongeka ndi kufa tsiku limene lichi, adafa chifukwa cha munthu mmodzi amene Satana ankamfuna kuti amuononge. Tsoka ilo sizidachitike monga mmene iye ankafunira, koma Satana alibe kaso olo mumtumikire amaononga ndithu. Kotero mapulani a mdierekezi wakonza kuti asokoneze ndi kuliwononga dziko lapansi. Mmene tidali kusanthula za LCD nthawi imeneja, tidafotokozerapo za nkhondo zimene iye waziyala mkati mwa chaka chimenechi cha 2022. Monga mmene ndidali kufotokozera kuti ngakhale tikukondwerera mabomba ndi zikondwerero ndi nyenyezi za Satana zimene zinali kulira pa usiku wa 31, mmene tinali kuchoka mu 2021 kulowa mu 2022, kukwati kwa mdierekezi umene unali kuchitika usiku mmene makombola anali kulira. Mmawa kutacha ndinaononga mawu anga ndi nthawi yanga kulankhula mwapaderadera
kulankhulira mtundu wa anthu ku dziko lapansi, kuchenjeza za chimene chioneke posachedwa monga chokhuzana ndi nkhondo. Ndipo tidanena kuti Russia ikhala pa udani ndipo imenya nkhondo ku dziko lapansi, ndipo mayiko ena ozungulira achita naye nkhondo, ndipo nkhondo imeneyo ikakula kwambiri ifikira ku Third World War. Okondedwa, lero tayiona nkhondo ija ikuoneka kuti yayamba. Kodi lero LCD ikutifotokozera zinthu zotani? Amayi ndi abambo, ndimafuna ndifotokoze kunena kuti mu LCD chinthu choyamba chimene chikuoneka mu ndandanda wa zinthu zimene ndifotokoze madzulo ano, zimene mpingo muti muzimvesera koma mwachidwi mochera khutu ndi mzimu ndi kuzindikira kuti nchiyani chimene chikuchitika ku dziko lapansi. Ichi chikuchitika ku Ukraine ndi chikonzero cha mdierekezi chimene mu LCD adachika kale. Masatanisti pokambirana za kutha kwa nthawi imene tikufuna kufikako, pokambirana masatanisti za kumapeto a nthawi ya dziko lapansi imene tikukhalamo lero inu ndi ine, anakonza zinthu zikuluzikulu zimene ziti zidzachitike. Ndipo chimodzi mwa zinthu zochitikazi chinali matenda a COVID amene atipeza, angakhala kuoneka womyata pakanthawi kano koma adakalipo. Ndipo mmene matenda amene adawayala, adayalanso chinthu china chimene chikuyenera kuchitika ndiye nkhondo. Nkhondoyi ikadachitika kaye kutsogolo kuti COVID yambe yapalasa kaye mpaka zaka 6-7 zikupita kutsogoloko. Koma LCD ikutifotokozera kuti achita nsanga changu chifukwa chakuchedwa kwa ulamuliro wa COVID ku dziko lapansi, chifukwa chakuchedwa kwakuti COVID atenga mphamvu yayikulu kwambiri ndi kugwedeza kotheratu mayiko, kotero kuti zinthu zambiri zichedwa. Mu mapulani a mdierekezi ndi zomwe zikuoneka pa LCD, nthawi yakuti tilowe mdongosolo la nyuwani lija limatchedwa New World Order limene tidaliyamba chaka chatha pa November 1 mene tinali ku Glasgow. Kumbukirani tonse maso anali kuyang'ana kumeneko, mmene tidatsegulira, mmene adatsegulira dongosolo limene lija mchaka chimene chicha, nthawi imene icha. Tsopano anayenera kupanga implement kapena kukhazikitsa motheratu mapulani amene adawakonza. So kuchokera chaka chimene chicha mdierekezi malinga ndi mmene LCD kunenera, akunena kuti zinthu zidzafika pa chimake pake penipeni tikamadzafika mu 2030 mmene tidaona kale kuti adatulusa imene imatchedwa 2030 agenda ya UN. Now tikamafika mchaka cha 2030 ndiye kuti tsopano tikuona kuti mpando wa upapa umene ukulamulira lero malingana ndi LCD ikunena kuti sipabweranso papa wina amene atadzakhale pa mpando umene ucha, ndiye mweyo amene alipoyi. Ndipotu amene alipoyi ndi papa amene tsopano akuyenera kudzachotsedwa kuti mpandowu adzakhalire mwini wace Lucifer, amene adzabwere kudzazipanga personal impersonate pa mpandopa, kotero kuti chidzaoneka ndithu kuti ufumu wa mdierekezi wayamba kulamuliridwa ndi mwini wake. Now chifukwa cha nthawi yothamanga mdierekezi imene ali nayo, ndikuthanso kwa nthawi, ndikusalanso pang'ono kubwera kwa Ambuye kumene iye yakukudziwa ndipo ali nako changu ndikukhala nako pa thengenenge, kukumpanga kuti ma events, ma conflict amene akadamachitika once in a while ayambeso pano kuchitika pafupi. Ndipo changu cha meeting okambirana amene akuyendesa ufumu wa Satana kuchokera Novemba kuzafika pano, misonkhano ikulu ya kundima ya mdierekezi yachitika itatu ikulu posachedwa apa chifukwa cha changu ndi kuchedwa kumene ali nako. Okondedwa, malinga ndi zolembera za Satana mdierekezi ndi changu chimene ali nacho Satana mdierekezi, kumene konso kukutuluka uthenga wotidziwitsa ife maonedwe kunena kuti ndiye kuti nthawi yatha. Bible likuti pakuti mdierekezi akuyendayenda ngati mkango ubuma nafunafuna wina woti amulikwire chifukwa kamsalira kanthawi. Now akaka kanthawi kamene kamsalira mdierekezi
kapena kuti mabungwe achipembedzo cha Satana, kapena kuti Lucifer ali pachangu kwambiri. Ndimene tikatsegula LCD fema ex-satanist, mmene atanganidwira anthu oyendesa dziko lapansi, ali bize makosana, wanzanu sakugona, anzanu atanganidwa, thukuta likubwera, madzi kungotuluka m'matupi mwawo, chisawawa chifukwa nthawi yatha. Akufunisisa atakhutula thumba lonse. Ngati ndikuchedwa ndiye kuti ndine mwana wa Mulungu. Ngati ukuchedwa ndiye kuti ndiwe mwana wa Mulungu. Amene mukupanga zinthu pang'ono, koma anzathu, malinga ndi mmene ndaonera LCD kuchakwa dzulo ndi lero, wokondedwa ali pachangu kwambiri. Chifukwa zinthu zimene ankakambirana ngakhale mu nthawi yathu ife tili konko, zimene zinkaoneka kuti zizachitika chama 2040, chaka chama 2063 kale, wokondedwa azifinya kuti zonsezo zichitike mofulumira kwambiri. Kote kuti mene ikuonekera LCD zikuonesa kuti naonso akuchita mantha. Inenso ndili ndi mantha kuganiza kuti ngati anyamatawo akutanganidwa kwambiri chonchi, ndiye kuti chithunzithunzi chakubwera kwa Ambuye akuchidziwa bwino. Kumbukirani kuti ine ndinakhala nawo pa msonkhano umene udadzachitika ku Canada, ku Toronto. Mchaka chimene chokondedwa, mmene tidamva mawu ochokera pakamwa pa mdierekezi, akunena kuti Yesu uja amene adapita kukakonza malo aja adatha. Ndiganiza kuti chithunzithunzi Lucifer chakubwera kwa Ambuye Yesu ali nacho chokwanira, ndipo tsopano akufunisisa kuti thumba lache akhutule. Ndikuchenjeze mwana wa Mulungu kulikonse kumene uli, nzanga amene ukuyenda benziko weka, nuganiza kuti zinthu zidakali bwino, dziwa kuti zinthu sizili bwino. Ndierekezi kanthawi kake katha atanganidwa. Ndikunena zifwa chani, kuchokera November 2021 kuzafika mwezi uno wa February, okondedwa, zinthu zafinyidwa. Mmene tikulowa March, akuonesesa kuti mapulogalamu awo amene akadawapanga kutsogolo awapange wonse nthawi imodzi. Mpaka na ayamba adula kaye pulogalamu ya vaccine, ayamba adula kaye mapulogalamu oyendesa zinthu za mmene angachitira implement mokhazikika bwino kuti akadinde munthu ina aliyense pompasa green card, aliyense pomulembetsa kuti akhale nacho chiphaso cha COVID-19. Ayamba ayimika achitako mbali yawo, ndi abweranso kuzamba chinthu china chimene chinafunika kuti chikhale kutsogolo, ndiye nkhondo. Nkhondo ija tsopano ndi imene yayambayi. Kodi makosana, zinthu zimene zikuchitika kumeneku ndi chani? Ndipo inu ndine tikufunika kudziwa chani? Dziwani okondedwa, LCD kuti sitingalowe mu New World Order, nkhondo ya dziko lonse lapansi isadachitike. Ndipo tikufunika kuti nkhondo imeneyi tiyambe. Kodi zimveke tu pano makosana? Agenda ya ndierekezi ikuti kwero sidiko sangalowe mdongosolo la New World Order. Satana ndierekezi mwini wake ndikudzakhala pampando kundomo lapo papa, ndikukhala pa ini yake pampandopo. Sangadzakhale pampandopa kudziko kusadachitike nkhondo. Chifukwa nkhondo ya dziko lonse lapansi ikubwera ndi zinthu. Number 1, ndiye nsembe zochuluka zimene ndierekezi azifune za magazi okhesedwa kuchokera kummawa, kumadzulo, kumpoto ndi kumwera kwa dziko lonse lapansi. Ndipo imfa zikuyena kuonekera motsatana ndi masomphenya zolembedwa m'buku la chivumbuluso, mene tikuona mahachi a mitundu yosiyanasiyana. Kulosera nkhondo komanso kulosera zowawa za dziko limene lapansi. Okondedwa, mmene tikuona zimenezi tisatayike ngakhale pang'ono. Zochitikazi zikuyena kuchitika mu nyengo yomwe ino, zofanana ndi zimenezi zikuyena kutigwera mu nyengo yomwe ino. Apatu okondedwa, chinsinsi chayamba kuonekera mu LCD kuonesa kuti akuti sitingalowe mu New World Order popanda nkhondo. Ndiye meeting imene naipanga pamenepa inali yakuti tsopano ilimbikitse kwambiri nkhondo zochitika ku dziko lapansi. Tamverani,
Msonkhano wa 2012 wa chipembedzo cha Satana umene ine ndidasonkhana nawo padali zokambirana za nkhondo yomweyi, ndipo mabungwe onse atayitanidwa aku dziko lapansi adasankha kuti nkhondo yachitatu ya dziko lonse lapansi imene iti idzayambe koma idzayambitsidwe ndi mtsogoleri wa dziko la Russia Vladimir Putin komanso dziko la Russialo. Kodi zikumveka zimenezi? Sotamverani. Tsiku lina lache nditayima pa msonkhano ndinkanena kuti aneneri ena tinali nawo ku chipembedzo cha sataniki, ndiye zimaoneka ngati sizikumveka bwino mpaka pano ndakhala ndikumalandirabe mafunso ambiri kumanena iya nanga TB Joshua munangonchula nanga zinakhala bwanji nanga zinatere. Tamverani, mkati mwa ulendo wa mneneriyu anatsegulako LCD, ndipo atasegula ku LCD adapeza zolemba zoti kukhala nkhondo, ndipo nkhondoyo iyambisidwa ndi Russia. Popeza mkuluyu anali ku bungwe la Illuminati komanso iye anali memba ndi otsogolera chipembedzo chake cha Synagogue for All Nation. Tamverani, anayima pakati pa msonkhano zaka ziwiri zitatu zapitazo asadamwalire nati I see Russia, ndikuona nkhondo ku Russia. Ngakhale kuti munthu uja adamwalira, lero tu zinthu zija zikuyikidwanso pa TV kuti mwamumva mneneri anapita uja adanenera za nkhondo ya ku Russia. Chifukwa chani? Anali ndi access nayenso yotsegula mu LCD ndi amatha kuona zimene ziti zizachitike kutsogolo. Makosana, tamverani ndipo muchere khutu kwambiri. Tili masiku sausa akumapeto. Chochitika ichi chikuyenera kuchitika. Ndipo tsopano mmene tikuonera apapa ukondedwa tikuiona nkhondo ikubuka ku dziko la Russia imene akunena kuti sikuyenera kulephereka chifukwa ndi chimodzi mwa chimene chikuyenera kuchitika tisadafike nthawi yakuti taloweratu mu New World Order. Ndipo agenda ya mu LCD ndiya kuti pofika 2030 nkhondo ya Third World War ikhalita itachitika, nkhondo ya dziko lonse lapansi ikhala itachitika. Tamverani, malingana ndi maiko amene awatchera pamenepa oyambisa nkhondo. Tamverani makosana, kunja kuno kuli maiko atatu amene ayikidwa, pali America, pali Russia ndiye pali China. Nayi China ali ndi tizirumba timene tili ana ake timene amafuna satati nyambita, kwakuti ngati itati yazizira ya ku Ukraine tizirumba timeneto atinyambita. Pali timaiko tina timene akutizonda ngati Poland ndi Tanzania akutiyang'ana mwachidwi kwambiri, ukuka Korea akukayang'ana somwecha mwachidwi kwambiri kuti chichitike ncha adye timaiko timeneti kuti ngati ingakhale kuti nkhondoyo yakanika kukhala nkhondo ya dziko lonse lapansi kuchokera pa Russia pa, koma iyambanso kuchokera kwa China. Ngati angakanike kuyambisa nkhondo China ndiye kuti America ayambisaso nkhondo. So pamaiko atatu amene ndatchulawa, Russia, America ndi China, makosana mundimvese koma mumvesese ndi chidwi kwambiri. Tamverani, kudziko tula pansi mukamakuona tikabwera tsopano ku nkhani zokhuzana ndi nkhondo, kumwambaku kuli maplaneti awiri opsa kwambiri, kuli Mars ndi Jupiter. Kuma planeti amenewa ndi kumene kuli ziwanda zimene zimatsika kudzayambisa nkhondo. Komanso maplaneti atatu amenewa, maplaneti awiri amene ndatchulawa, tamverani, kapena mwachidule ndinene kuti mulengalenga mmene olemba buku la Efeso amafotokoza kuti kulimbana kwathu sitilimbana nalo thupi ndi mwazi koma nawo maukulu amdziko lino ndi achoipa cha uzimu mmwamba. Tamverani,
mmenenso anthu amenewa ankafotokozera malingana ni malemba m'buku la Daniel, pofotokozera za akalonga a ufumu wa Persia amene adagwira mapemphero. Nimafuna ndikuwuzeni kuti mmwambamo umu muli chidepartment choopsa kwambiri cha ziwanda chimene chimathandiza kumenya nawo nkhondo. Ndiye lero okondedwa ndikumesulireni chinsinsi chimene chili mu LCD pokhuzana ni nkhondo imene mukuyionayi. Kodi akumenyanira nanji? Tamverani. Kunja kuno kuli mbale zitatu za ndierekezi zimene zimachoka pa gulu la asilikali ankhondo aziwanda otchedwa kuti UFO, kapena kuti zida za nkhondo zochoka m'maplaneti amenewa zotchedwa kuti UFO. Tamverani makosana. Ndimafuna mundimvesese ndi chidwi kuti kodi UFO ndi chani. Ndikayifotokozera UFO ndi pamene muone kuti ndiye pagona kaye phata la nkhondozi. Ndi nkhondo iyi ikuchitikayi komanso ni nkhondo yakuti ikukhuza uzimu. Si nkhondo yongomenyana anthu ayi. Ziwanda za kumazi ndi ku Jupiter zatsika. Ziwandazi ndi zimene zimatchedwa kuti UFO. Ndi ziti kodi? Tikati UFO mchingerezi amati unidentified flying object. Unidentified flying object. Okondedwa amatchedwa kuti UFO. Mu planeti zimene zokondedwa pakafukufuku adapeza kuti UFO ndi maloketi kapena kuti ndi ndege za ziwanda. Ndiye ndiyambe ndayima pamenepo. Mlengalenga mmene akunena kuti choipa cha uzimu cha mwamba kapena kuti akalonga amlengalenga aja amagwira mapemphero ali ndi department ya nkhondo imene amabwera kuzathandiza nkhondo zimene zimamenyedwa ku dziko lapansi. Ndipo nkhondo iliyonse ikamachitika, si nkhondo zonse zimene asilikali ochoka ku UFO aziwanda kapena kuti ndege zochoka ku UFO za ziwanda zimene zimabwera ku dziko lapansi kuzapangana nkhondoyi. Ayi, pali ni nkhondo zake. Ndipo asilikali amenewa ochokera mu mlengalenga ochoka ku UFO amene amatsika kuzamenya nkhondo ku dziko lapansi, amene ndikunenane ndi 33 degrees satanist amene ndakhala mchipembezochi kwa zaka 17. Ndiphatikiza experience ya zimene ndikuziwa za UFO komanso zimene zili latest lero zooneka pa LCD zofotokozera za nkhondo imene tikuiona leroyi kuti kodi nkhondo imeneyi ndiiti abale ndalongo. Izi zokondedwa ndi nkhondo zoopsa kwambiri za dziko lapansi zimene zikuchitika, zimene zikukankha mpingo kuchangamutsa kuti udziwe kuti Yesu wasala pang'ono kubwera. So tamverani. Ndi asilikali amenewa amu UFOwa ziwanda za ku UFOzi zilinso ndi zipangizo zimene zidapanga zimakhala ngati zimbale. Ndikutumizirani muzithunzi muziona. Mbale zitatu mukuzionazo pa zithunzipo. Tikuoneka mlengalengatu. Timaoneka talaundi choncho. Zimenezi ndi ndege zimene zimakhala m'maplaneti zogwiridwa ntchito ndi zimagwirisidwa ntchito ndi anthu amene sadakhalepo ku dziko lapansi, anthu achilendo amene ndiye ziwandazo, anthu osadziwika amene ndiye ziwandazo. Now ku dziko lapansi kuno asilikali achilendowa pakafukufuku wa mamilitary ndikupasana rekodi akhala kwadziwa ndi kwaona. Mukakafunsa ku Brazil, mukafunsa ku Sweden, mukafunsa ku Russia, mukafunsa ku America, mu nkhondo zina ziwiri zitatu zimene mayiko amene wakhala kumenya komanso pakafukufuku wawo wa technology ndi intelligence yawo akhala akukumana ndi kuona anthu achilendowa
akhalanso akuona muzoyezera zawo ndege za chilendozi zotchedwa kuti UFO. Kumbukirani mnyamata uja nthawi ija Patrick Mphaka anali kufotokozera zinthu zina ngati mwantabwala kaya adapita kuti ankafotokoza bwino za ku Mars, ankafotokoza bwino za ku Jupiter. Amanena ngati za chabe namatiuza kuti 5 moba za nyamuka. Ndikhulupirira kuti mpaka na lero dziko lapansi sakuidziwa 5 moba. Amangoganizira kuti ni mtundu wa ndege ina yache imene anthu aku America adapanga ndikuyipasa kuti 5 moba DK40. Iya imakosana. 5 moba ndi mtundunso wa ndege zimene zimapezeka kuma planet amwamba kumene kuli asilikali amene ati adzathandize nawo kumenya nkhondo ya Armageddon. Ndi amene amabwera kuzachita practice nkhondozi ndi mamizairo awo ndi zida zawo. Ndi amene wama unidentified person iwa, amene wama unknown person iwa, mizukwa iziwandazi za asilikali amumlengalengazi zopangidwa ndi kusunguzidwa pamodzi ndi kutetezedwa ndi kupasidwa mphamvu ndi Lucifer. Zimene zokondedwa zimabwera ku dziko lapansi lino, ndipo pakafukufuku amene adapezeka ku dziko lapansi, dziko la America litapanga kafukufuku adapeza kuti mumlengalenga muli ndege zotchedwa kuti UFO. Zimaoneka ngati chimbale, ngati chiroketi, koma ndi ndege zimene zilipo. Nkhani iyi musatayike, ndikufuna ndikufotokozereni chimene akulimbirana lero maiko. Akulimbirana chani? Malingana ndi LCD. Mwina mungafere zaini yake. Ndipo dziko lapansi tifera zaeni. Malawi afera zaeni. Zambia afera zaeni. Zimbabwe, the whole Africa afera zaini yake. Titumiza asilikali inde akathandize maiko athu, masuperpower athu, koma tikukafera zaini yake. Zosatikuza ayi. Komanso chimene akulimbirana ndi kuganiza kuti ni makomanda general ochepa kwambiri ku dziko lapansi. Kukhala koyamba lero kumva kapena ngati akudziwa Ambuye wadalitse kuti nchani chimene chikulimbiranidwa lero. Sakulimbirana kadziko ka Ukraine, sakulimbirana kanthu kenayi. Tamverani okondedwa, kunja kuno kuli mbale zitatu mumlengalenga za UFO. Zimene dziko limene lili ni mbaleyo ndi dziko limene limakhala superpower pa nthawi imeneyi wankhondo. Khani osausa kwambiri. Tamverani okondedwa. Ndipo tapeza kunena kuti ndege zimenezi zotchedwa kuti UFO pakafukufuku zidapezeka kuti zilipo. Ndipo opanga kafukufuku a dziko la America adaona maroketi ameniwa, a Russia adaona maroketi ameniwa, ndipo kafukufuku iyi adayamba kale kwambiri mpingo. Tamverani. Maroketi ameniwa amaoneka mobisika komanso apo ndi apo. Koma ku nkhondo za dziko lonse lapansi, nkhondo ya dziko lonse lapansi imene idachitika ija imatchedwa kuti Third World War. Akulu ankhondo ochoka m'maiko adaziona ndege za UFO zikutsogolera nkhondo ku maiko mmene anthu ankakhala ndi mwayi okhala ma superpower ku nkhondo zimenezi. Kuti America akhale wankulu, kuti Britain akhale wankulu kupyolera mu nkhondo ya dziko lonse lapansi, ndi chifukwa chakuti maiko amenewa mudali mwayi wakuti ziwanda zidasankha likulu la usilikali wawo kukathandizira nkhondo imeneyi ndi kukamenyera nkhondo. Ndipo anthu achilendo adaona asilikali aku dziko lonse lapansi mwena nali kumenya nkhondo imeneyi, ma unknown person otakaoneka yapazima mukaonapo osaoneka ngati ziwandawanda, koma ali mu yonse military uniform, koma ali kuchokera kucha ku Mars. Mbiri za mabuku a asilikali nkhani imeneyi imapezeka. Tamverani makosana. UFO ndi ndege, koma eni yakewo malingana ndi LCD akunena kuti UFO ndi ndege za udani.
So mpingo musatayike pamene mukumvesera ndi chidwi. Chifukwa chani kuli nkhondo ku Russia? Chifukwa chani kuli nkhondo ku Ukraine? Kodi chikufuna kuchitika ncha? Makosana, ine choyamba mu audio yanga ino, mu uthenga wanga uno, ndikufuna ndikukwezeni kaye maso kuti mudziwe chimene akulimbirana. Tamverani makosana. Mau kapena kuti ndege za UFO eni yakewo amazitcha kuti Grudges plane kapena kuti ndege za udani. Tamverani. Ndege imeneyi imatuluka kapena kuti ndege za UFO zimatuluka pakakhala udani. Dziko ndi dziko likadana, maiko ndi maiko akadana, ndi pamene UFO amatulusa Grudges plane zotchedwa UFO. The Grudges plane okondedwa lero ndikunena pano zatsika ndipo zikuoneka mdziko la Russia, ndikuonesani mabomba ndi zithunzi zimene ndangozipeza ndikujambulirani, ndipo muziona okondedwa mkatikatimo kamene mukukaona kakuwala pa mdimako si chida cha Russia kuti changochoka kwina kwache. Sadapange scientist aliyense chida chimene chwayo, ndi zida zimene zikuchokera ku UFO. Ngani ndiyovuta kumvesa, komanso ndiyovuta kukhulupirira. Koma pamene mukufufuza okondedwa, muzigugula posiya za LCD, koma pa internet mupeza theka la nkhani ndi kufotokozazi, mukapeza mawu akuti UFO akufotokozerani pang'ono panzake, ndipo akuwuzani kuti ndi unidentified flying object. Nkhani yosausa. Akuwuzani kuti ena akafukufuku akukayika, ena akafukufuku adapeza. Kodi zikumveka izi makosana? Ndizoti zilipo. Now, mene ndikukumba nkhani yokhuzana ndi UFO, ndikufuna kuti inu mudziwe chani. Ndikufuna kuti mudziwe kuti nkhondoyi si nkhondo wamba, si nkhondo imene ambewe ndi adimba akumenyana. Ayi, si nkhondo imene Malawi ndi Mozambiki zimenyane. Ayi, iyi ndi nkhondo imene amulengalenga atsika kudzavala matupi a anthu, koma atanyamulanso zida zawo za UFOzo kuzibweresa ku dziko lapansi kuti zizayambe kugwira ntchito. Ndipo zidasi zayamba kuoneka mu nkhondo imeneyi. Now, mmene America yakhala phe ikumfuna chani okondedwa? Ikudziwa chani? Mbali zitatu zimene mukuziona pamene popozo, kumene kupite mbali zimenezo, amene akusunga mbali zimenezo ndi amene amakhala superpower wa nthawi imeneyo. Munthu amene akusunga chinthu chimenechi ndi amene amakhala superpower wa nthawi imeneyi. Kazi kumveka izi? Now, mu 1974 1978 panali chibalaliko cha msonkhano wa chipembedzo cha Satana chosogozedwa ndi asilikali akumlengalenga a UFO pakagawidwe ka zinthuzi. Ndiye kuti pakuyenera kuti pachitike nkhondo yolandana zinthu zimenezi. So mbalezi zilipo zitatu, koma zikagawidwa chisawawa, ndiye zinaponyedwa mbale zimenezi za UFOzi. Ndiye imodzi ili ndi America, imodzi ili ndi Russia, imodzi ili ndi China. Ndiye atambala atatu sangalire khola limodzi, pakufunika tambala cha mmodzi. Pamenyedwe nkhondo kuti mbale 1 2 3 zonsezi zikhale ndi dziko limodzi. Dziko limene lisunge mbale zitatuzo zimene zitu ndi za ku LCD, nkhondo yolimbirana ufumu. Kumene kupite mbale zitatuzi ndi kumene tsopano kukhale World Empire amene ati adzagwire ntchito limodzi ndi Satana ndiyerekezi mu New World Order. Nkhani yosausa. Ripoti ili ndi limene likuchokera pa LCD. Kazi kumveka? Tamverani makosana. Sitikulekezera pomwepo ayi, koma tikufuna tipite patsogolo kuti tiyambe kuonanso pomwe pamakhala ziwanda za UFO mulengalengamo pamaoneka powala. Ndi akaswiri
ozofufuza za mulengalenga azachilengedwe pamalopo akuti pamakhala amatcha kuti bright star kapena kuti body of bright planet. Malingana ndi Aefeso chapter number 6 verse number 10 ndi 12 pakuoneka kuti pamenepa ndi pamene pali stronghold ya ziwanda kumene kumachoka mawu akuti military, ndi kumene kudachoka mawu akuti military. Tamverani, mukalowa mu satanic temple muli mkalasi akakulembera ni military, pansipa amalembapo kuti civilian. Ndiye pamene akugwiritsa ntchito military ndi nkhondo yochokera kwa mdierekezi koma ikubwera ku dziko la pansi pa asilikali, ndipo asilikaliwa amasankha dziko loti akachite nalo ndi kumakamenya nkhondoyo. Ndipo nkhondoyo ikamakamenyedwa ziwandaso zimakhala zikumenya nawo nkhondo mu dzina la military. Sakumva anthu ndikuti nkhondoyo kumeneko kumakhala kuti asilikali a UFO, ndege za UFO zatsika zikuzamenya nawo cha nkhondo. Ndiye pamakhala mkangano pamene idzita nkhondoyo, mbale zitatuzo zikuyenera kupeza kokakhala. Kumene kukakhale mbale zitatuzo ndi kumene tsopano kukhale world empire amene tikumuyembekezera posachedwa. Khani imene yokondedwa imveke bwino, ndi kumene kukhale superpower amene tikumuyembekezera posachedwa apa. Tamverani mpingo, mwina tichose mawa kuti world empire chifukwa tili naye kale, koma tinene kuti superpower amene akhale posachedwa apa. Amalimbirana mbalezo. Kazi kumveka zimenezi. Now, pamene pamakhala ndege za UFO pamaoneka kuwala, ndipo akafukufuku akhala akuziona izi. UFO ku UFO kuma planet inso amene wa mpingo ndi kumenenso nthawi zina kumapezeka ma satellite amene timagwirisa ntchito wa amene akugwirisa ntchito makamaka pa zinthu za nkhondo amayika kubalo amenewu kuti akathandizire kuyendesa zida za nkhondo. Zida mukuziona za nkhondo zija zili ni ma satellite, ndiye ma satellite wa amayika kumene kuli ma bright star, ku Jupiter nthawi zina, ku Mars nthawi zina, kote kuti zida za nkhondo mukuziona zija zikuyendesedwa ni ma satellite amenenso ma satellite wa amachitidwa ona ndi kulamulidwa ndi mdierekezi, ndipo mphamvu zake zimakhala zikuchokera m'manja mwa ini yake a ndege za UFO zimene ndi ziwanda zokhala mulengalenga zimene zidagwirapo mapemphero a Daniel. Amenewa amatsika kudzathandiza nawo nkhondo ku dziko lapansi. Amayi ndi abambo, nkhani imene ndiyovuta kwambiri. Tamverani mpingo, UFO ndiwofunika kwambiri pakati pa mayiko amene amalimbirana ukulu pa nkhondo komanso pogwirisa ntchito zida za chitetezo cha mayiko awo. Okondedwa, ndimafuna ndifotokozere bwino nkhani imeneyi. Malo amene UFO amakhala malo opya, otetezedwa komanso amphamvu kwambiri. Komatu okondedwa, UFO ndi mzimu wa nkhondo wa ziwanda, koma ali ndi chida chimene akafukufuku ankangoyang'ana mwambamu ndi kumaona kuwala pa malo ena, chikuyendayenda pa malo ena, makamaka kumene kukuchitika nkhondo ndiye zimayamba kumaoneka pakafukufuku amene amachita. Ndikuchedweseni makosana mu audio yangayi kufotokoza za UFO kuti mumumvese bwinobwino. Chifukwa chani ndachedwa pamenepa? Chifukwa ndiye china mwa chinthu chimene akulimbirana, chimene LCD ikuti singafike New World Order. Ma UFO wa mbale zitatuzi zili divided, ndikuti Satana ndiyerekezi adzalamulira ndi boma liti ku dziko lapansi. Chifukwa America ali ndi mbale imodzi ya UFO akusunga ku Pentagon, khani yosausa. Russia ali ndi imodzi akusunga ku kampu yawo ya dziko lawo.
ndipo yathandiza mwaziona mbalezo zikuoneka kumeneko, zikugwira ntchito mbalezo, ndegezo zikuuluka mu Ukraine lero ndikunena pano. Koma sadapange ndi scientist aliyense wa dziko la Russia zikuchokera ku Mars kapena ku Jupiter, ndipo ndi ndege za UFO ndi zimene zandipanga kuti koma ndituluse mawu pakati pa dziko lapansi ndiliuze kuti nkhondo ikuchitikayi si nkhondo wamba, ziwanda zalowerera nawo. Chifukwa dzana ndi dzana ilo mmene nimaonerera nawo m'manyumba mwa mabwana muli ma TV mu pa Al Jazeera, ndinaona mbale ya UFO ikuyenda kulowera ku Ukraine, nkhani yosausa. Ndipo ndi mbale imeneyo ya UFO yakhazika kaye chete America. Kodi kunthandiza Ukraine nkumene kukuchitikako ngati wakhaliranji chete America? Akudziwa kuti sopano apa pali nkhondo ya maukulu, si ya zida zokha koma ya maukulu. Pakufunika chipembezo chokwanira chopembeza kwa Satana, chipembezo chokwanira chopembeza mizimu, kuti kapena mizimu isankhe ife kuti tikhalebe ma superpower potithandiza nkhondo kuti tikangonjese Russia tikalande mbale imene ili kumeneko yayenda dzana licha. Habari ndalongo mwina simudayione, mumangoganiza kuti ni mizairo wamba, ndinakajambula ndinatenga kameneko mukaona muchithunzi kameneka kuoneka ngati kuwala pa chithunzi chikuoneka ndima dimako mwachiona chipangizo chikubweracho. Si mizairo imeneyo ayi, ameneyo ni mbale ya UFO. Ndi zitatu mukuziona pakufira phiupo zaoneka mwambazo. Khani yosausa, khani yosausa makosana. Hakulimbirana chani makosana amenewa? Hakulimbirana chani makosana amenewa? Hakulimbirana mbali zitatu. Khani ndiyo sausa kwambiri makosana. Tiyenera kudziwa kunena kuti Satana ndiyerekezi wakhala akuonesa zizindikiro zache ku dziko lapansi mobisika komanso moonekera. Tamverani. Pa 31 Oktoba 1951 ndege zimene za nkhondo za ku UFO, asilikali aku Brazil amene amapanga nkhondo za mulengalenga komanso opanga kafukufuku wa zida za nkhondo za mphamvu za mulengalenga, adaona mulengalenga mukuyendayenda ndege za UFO ndi kulidziwisanso dziko la America limene limawayang'anira. Ndipo aliyense adaziona mwa anthu ogwira ntchito za chitetezo. 1954 ku Canada Air Force adaziona ndege za UFO. Nkhani yosausa okondedwa, ni nkhani yosausa. Tamverani. Ku Sweden anazionanso ndege za UFO. Pali maumboni okwanira kuti ndege zimene zizilipo zimatsika kudzathandiza nawo nkhondo zikulu. Now, chigawo chimene ndikukufotokozerani lerochi makosana mumve, ndimafuna kuti inu ndine timvesese kunena kuti nkhondo ikuchitika ku Russia ndi ku Ukraine ni nkhondo yakuti ziwanda zalowerera chifukwa LCD kuti sitingafike mu 2030 kuti Satana adzakhale pa mpando pasadachitike nkhondo. Chifukwa chaichi nkhondoyo Satana akuyenera kuthandizira kuti ichitike ndithu. Ndi LCD ikutipasa chifukwa choyamba chimene chikuchitikira nkhondozi ndi kulimbirana superpower. Now tikunena kuti palibe dziko limene limakhala superpower. Limakhala superpower kumaloko kukakhala mbale kapena kuti ndege ya UFO. Ndiye mukapita kulikulu la asilikali ku America mukaipeza mbale imeneyi ili pansi, guarded by ziwanda. Imayang'aniridwa ndi asilikali koma kwambiri ndi ziwanda eni yake ochoka ku planet za Mars kapena ku UFO ku Mars ndi amene amayang'anira ndege zimenezi. Ndipo chimene chife ma satanist amene tinali mu satanic temple ndi kukhala ma temple member
timaphunzira ndi kuuzidwa. Ndinene pano, okondedwa ndifotokoze pano, ichitu ndi chifukwa chake atumiki amene adauka kuyambira 1844. Kumbukirani mene umauka mpingo ngakhale Seventh Day, ndiyambire kuchali chikwanga, kuti padali chiletso chakuti mu Advent sakuyena kukhala msilikali wa nkhondo. Chinabwera chifukwa kuti Advent sakuyena kukhala msilikali wa nkhondo. Chinabwera chifukwa vumbulutso lomwelo ilo lidazemba kukapezeka kwa amboni, nawonso amakana kuti munthu wa Mulungu sakuyena kukhala msilikali wa nkhondo. Nkhani ndiyo sausa, nkhani ndiyo vuta. Nanga wanthu anena kuti nanga Davide, nanga mchipangano chakale asilikali adalipo, kodi amene wadali a Satana, kodi amene uzidali motani? Okondedwa, tamverani. Nkhondo zimene tikumenya lero si nkhondo za Mulungu, ni nkhondo zolimbirana maufumu aku dziko lapansi. Ndiyosiyana ni nkhondo za Mulungu zimene ankamenya Mulungu kuti ukulu wake uoneke, mene anali kupanga dongosolo lowaonetsera umulungu wake mpaka kuzafika nthawi ya Yesu, kuti tsopano kwatha, tetelestia, sentence saved. Kwatha, tetelestia, victory gained. Kwatha, okondedwa, nkhani ndiyo sausa, nkhani ndiyo sausa, nkhani ndiyo sausa. Tetelestia, kwatha, sentence saved. Ndipo kuchokera pamenepo, pamene lupanga lidasololedwa ndi kukhapa khutu, Yesu akulesa nkhondo msilikali, akuti bweza lupanga mchimake, ndipo adalitola khutu nalibwezera. Kwatha, anadziwa kuti umulungu ni nkhondo zikupita kokanukana, chifukwa nkhondo zimene ziyambe kumenyedwa tsopano. Yesu atabwera kupita uku ni nkhondo za ndiyerekezi zolimbana ndi chipembedzo cha Mulungu. Kotero kuti nkhondo imeneyi number 2 chimene akulimbirana ndicha tentioneni ndi chidwi mmene zikuyendera kumeneko. Ambuye akudaliseni okondedwa, pamene ndikupita ku chigawo chachiwiri chakufotokozera kodi chimene chikuchitika uku nchani, nanga pa LCD pali zotani. Ndiye ndikufotokozazi si zimene inu muzigugula, zimene inu mukuzidziwa, koma ndikunena zimene zili pa LCD. Kodi akumenyanirana chani? Ndiye pali zimene akumenyanirana. Ndiye ndikukupasani chifukwa choyamba ndi chakuti kudziko kuno kukufunika kukhala world empire, kapena kuti superpower, koma akhale mmodzi. Ndiye kuli China anapatsidwa kale mbale kuchoka ku mademoni, ku Mars, komanso ku Jupiter. Ndi ali ndi ndege yotchedwa UFO ili kumakampu kwawo. Mukagugula China UFO akuuzani kuti nawonso akafukufuku adapanga kumeneko, ndipo adapeza kuti UFO alipo. Tamverani okosana, LCD ikunena kuti UFO wina ali ndi Russia, UFO wina ali ndi America. Makosana atatu amenewa akufunika ang'ambane, atumbulane m'mimba kuti agonje mmodzi, kuti ma UFO atatu onsewa, mbale zitatu zonsezi zikhale ndi mmodzi. Kaya zikhala ndi Russia, kaya zikhala ndi China, kaya zikhala ndi America. Pofuna kulimbira na mbale zitatu mukuziona pamene popo zikuchokera mu lengalengazo. Zithunzi zimenezo ndi zimene anajambula a Air Force American Intelligence kuzipeza zikuoneka. Ndipo ndi zithunzi zomwezo zimene dzulo ndi zana akuzionesa mu LCD. Mbale zimenezo ndiye nkhondo mukuyionayi. Pamenepa ndiye kuti tikubwera pa Efeso chapter number 6. Kulimbana kwathu sitilimbana na thupi ndi mwazi, koma nawo maukulu. Ndiye kumaukuluko ndi kumene kukuchoka sopano nkhondozi. Pamutu wachiwiri tiufotokozere mu ndime number 2 kuti tiduleko nkhani ingatopese kumvera.